اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Leubeh gét bagi lôn nyang pajoh. Jadi bèk lam kalam dirah lantaran tatheun udép donya kan. Meunyoe udép nyoe meutamah brôk aju-aju, ya Allah, maté lôn keudéh. Meunyoe lam udép nyoe, seulama lam udép nyoe ék lôn peubuet gét, nyan neupanyang lom udép lôn, ya Allah. Nyan meunan jeuet. Jadi, tameudoa maté, tatakot meutamah dosa nyan na peue-peue. Jadi, nyoe adalah geupeugah lé Ishaq Syirazi dalam kitab Muhadzab. Kemudian oleh Nawawi geujelaskan. Peue geujelaskan Nawawi, meuubat sunat, tapi bila tatinggai meuubat karena tawakal, karena tawakulan. Karena tawakal ke Allah. Karena makna tawakal adalah hana terikat dengan sebab maddi bak masalah penyakit. Makna tawakal itu adalah hana meuikat até geutanyoe dengan sebab maddi bak masalah penyakit. Allah nyang bri, Allah nyang cok. Meunyoe geukeundak geucok, geucok, na tameuubat geucok cit. Geupinah cit. Meunyoe Allah hana geukeundak geupinah, adak tameuubat hana geupinah cit. Nyoe ka trôh bak tingkat lagèe nyan, nyoe adalah leubeh afdal, leubeh fadilatun. Wah. Fahuwa fadilah. Maka di sinan mendapat keutamaan, meunyoe tawakal. Ya, maka geucok kesimpulan lé Nawawi lom nyang bahwa meudoa beumaté jeuet karena takot fitnah agama, ya, takot terjadi fitnah agama nyoe, nanggroe nyoe meunoe aju-aju, ya Allah, ya Tuhanku. Ha, dicabut keudéh. Nyan meunyoe ka tapike lé jeuet. Nyan meunan geupeugah lé Nawawi dalam Syarah Sunan. Ka. Teuma putra nyang geupeugah lé Rasulullah bunoe bèk gata meuubat deungon nyang hareuem. Putra nyan, peue nyang hareuem nyan? Najih. Najih kon hareuem pakèk. Jadi meunyoe meuubat ngon najih, ha, hareuem, meuteufaham hadis nyan. Tetapi oleh fuqaha dalam masalah meuubat ngon najih, lheueh geupeusapat hadis-hadis nyang laén, maka huköm meuubat ngon najih seulaén arak, khamar. Nyoe bak khamar kana hadis geupeugah nyang khamar mudarat, hana manfaat bak jih bacut. Maka ngon khamar bèk peugah nyoe jeuet keu ubat. Nggak jeuet khamar, jeuet keu ubat. Hana, hana. Hana surah ubat bak arak. Hana surah jeuet keu ubat bak. Seulaén deungon arak, meuubat deungon najih jeuet. Nyoe adalah mazhab Syafi'i nyang geunas keudroe Syafi'i dan ka geukata lé jumhur. Nah, nyoe di sinoe bak titik-titik nyoe na geupeugah peundapat laén nyang peugah han jeuet cit, na nyang peugah han jeuet. Nah, maka hana lôn peugah lé that. Misalnya nakal mantong nyang kuat-kuat mantong ataupun nyang dhaif, na nyang peugah han jeuet. Nyan boh barangkapeue najih, asai bèk nyang memabukkan. Asai bèk memabukkan. Nah, jadi jeuet bersamaan padanya itu seluruh najih yang hana memabukkan. Nah, jadi makna jih meuubat nyang deungon najih nyang kon arak mandum-mandum najih, tapi nyang hana memabukkan. Jadi arak deungon nyang memabukkan nyoe han jeuet meuubat. Teuma na ureueng peugah jeuet han jeuet, oh, nyoe jeuet meuubat. Pendapat Syafi'i nyang muktamad jeuet meuubat, bahkan nyang kata na ureueng peugah han jeuet, nyang beutôi geupeugah lé Nawawi jawaz secara mutlak. Jawaz secara mutlak. Sabab na geupeugah jeuet meuubat deungon najih, najih ié unta mantong. Sabab nyan nyang na geujieb, nyang na geuyue jieb lé Rasulullah bak sidroe ureueng agam daripada Urainah, aneuk Urainah. Jadi ié unta mantong nyang jeuet jieb, nyang jeuet meunajih. Tapi keu Nawawi nyang beutôi jeuet secara mutlak. Boh ié unta, boh ié kambeng. Li hadisi Anasin radhiyallahu an, karena hadis Anas radhiyallahu an, nyang pat ju, saboh golongan daripada Urainah, yaitu kabilah nyang ka teuteuntu masa nyan, geujak bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geumubai'ah di ateueh geutamong Islam, fal yastaukhimul Madinata, maka geupeugöt kemah inan di Madinah. Fasaqimat ajsamuhum, saketlah tuboh-tuboh ureuëng nyan. Watée sakét tuboh, geujak meungadu bak Rasulullah. Ya, nyan ka piôh Urainah, lheueh tamong Islam, geupeugöt kemah inan di Madinah. Watée sakét, nah, jak meungadu bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka geukheun lé Rasulullah, "Teubiet aléh jak bak ureuëng rabe kaméng kamoe, bak ureuëng rabe unta kamoe, maka tacok iék jih dan laban jih." Kan jeuet ikheun, kan jeuet tateubiet keudeh ata geuyue. Alah. Adakah tidak kamu keluar? Kenapa han jak keudeh bak ureuëng rabe? Nyan istilah jih adalah istifham untuk mengajak. Dalam arti yue jak. Pakon han neujak keudeh bak ureuëng rabe unta kamoe, neucok iék, neucok laban. Nyan, hai ka teuntée neujeuet. Fatusibuna min abwaliha, maka kamu mengenai daripada labannya dan iéknya. Geuseuôt, "Jeuet, jeuet, ya Rasulullah," kan. Fakharaju, maka ijak, fasyarabu min albaniha wa abwaliha. Maka trok keudeh, ijieb laban dan ijieb iék. Fasahhu, sehat. Sehat ka puléh keu. Tapi lheueh puléh, jak poh ureuëng rabe kaméng Nabi, cue kaméng-kaméng mandum. Nyoe kheueh. Ureuëng nyoe kheueh nyang geupeurintah lé Rasulullah, koh jaroe, koh gaki. Geuyue poh maté keu. Nyoe kheueh dalil nyang bahwa jeuet meuubat. Ha, kan? Geukheun lé ashab tanyoe. Nyoe keuputusan meuubat ngon najih. Nyoe ujong meuubat ngon najih. Wa innama yajuzu tadawi bin najasati idza lam yajid tahiran yaqumu maqamaha, fa in wajada harumatin najasatu bila khilafin. Intaha Majmu' Syarah Muhadzab. Jadi hanya tanya dalam mazhab ashabuna, mazhab Syafi'i, jeuet meuubat deungon najih apabila hana meurumpok barang suci. Nyang saban lagée najih. Meunyoe na barang suci nyang saban lagée najih, hareuem najih deungon hana khilaf. Lagée jinoe jikheun di ahli khibrah, meunyoe ureuëng stroke, na ubat pun na, na dupu nan, itu na dupu pun nan, ureuëng stroke nyang disuntik nyan tiga jih dari babi. Serum, serum. Serum, ha, serum babi kan. Nyan hana nyang menyerupai lom, hana nyang saban ngon nyan lom hana. Nyang untuk peuglah ulée daripada stroke. Ma meunyoe na nyang laén nyang leubeh brat daripada nyang laén, lagée ubat Cina, kadang hana tateupeue peugah kan. Kalau tak tanya cit. Tapi kena ubat Cina inoe aja. Ha. Nyoe aja pakai apa nyan. Ha. Cuman hana direkom oleh ahli khibrah. Maka na laén hana laén ateueh rekom ahli khibrah nyang adil. Ha, nyang adil, nyang tem rekom hana laén. Nyang meubaru jeuet pakai ubat nyang dari najis.